1925 сыл бэһиил ыһыаҕа диэн төрөөбүтүк диэбиттэрин иһин Миитэрэккэбэ көрдүү сатаан баран бэһиил уон үһүс күнэ диэбитим. Оҕордук пааспарбар ыларбар. Аны буоллаҕына мин тоҕус оҕоту уон оҕоту өлбүтэ кэннэ хуоччоҕотохпут ийэлээх аҕабыттан. Аҕам бурдук ыһыытынан дьарыгырар киһи этэ. Уонна туох даҕаны иитиитинэн дьарыгырар этэ. Оһүөһүүттэн да диэн абааһы былыргы яаспаҕа быһыы суоҕа саҕана үөһүбүт барыта үлэх хаалан Хорулаҕа остуорас буола барбыттара оскуолаҕа. Ол остуорас буолан дьэ сылдьа кэрдэкэ ол мин оскуолаҕа ол үөрэнэрбэр Оскуолаҕа ол били ийэм аҕам уопсайынан үөрэттэрэр да хараалара суох этэ. Чэҥкит ынах үөһэлиитээри ыраах сиргэ көһөннөр от сии сатыыллар. Ынахтарыгар от тиэйиитэ били кыаттарбатын иһин чэҥкит чугаһыы сатыыллар этэ. Онон ону ол кэнники ол өйдөөннөр Таайым эҥин, Сөдүөт эҥин диэллэр ити Дьокуускайга оҕолоро олорор ыаллар, олор көмөлөһөллөр. Дьэ ол сүөһү ас бэлэмнэһэллэр, тиэйсэллэр. Бурдук ылаллар этэ, аҕабытта, бурдугу үүнэр этэ, хабыыла иһиргэ. Инньэ гынан дьэ ол Дьэ үөрэммитим оскуолаҕа учууталлары кытта баҕаспыт буолан начаас аахпытым, суруйбутум уонна дьоһун курдук үөрэххэ тардыһыы баһаан этэ. Сэттэ кылааһы 41, 42 үөрэххэ ыҥырбытын кытта Степанов Михаил Михайлович Моча диэн бирисидээтэл ПСУ ыыта кээспитэ. ПСУга баран 42 кыһыл кыһыл күһүн тиийэн бараммыт кыһыны быһа дьиэ тутан таас маай 24 күнүгэр хамыыһыйа буоттабайалар хамыыһыйа уолаҕыспыт туола. Онно буоллаҕына аармыйаҕа барахан дьиэ кээспиттэрэ. Сүүрбэхчэ сүүс сылаҕа борокуокка олордум да барбытым ыыппыттара. Ол Уркуускайы буллараат Түптэ оту буруот атаһыыр, һыҥкытаһыыр отун тастарбыттара богуога укпуппут. Дьонно төһөр үлэлээбиппит умнакааччыппын өр өр соҕус быһыылаах этэ. Аһаталлара үчүгэй этэ аҕата. Инньэ гынан оттон туран дьэ ол Чеченскэй уобаласка Дасаар диэн дэриэбинэ таһыгар истиэпкэ сэттэ алтыс Россия истиэннэригэр илдьэн түһэрэгэр. Сорохторо Сэбилээкэ диэтэ, сорохторо иккитэ бараахтар бааллара. О онно 101 мотострелковай пехота олорбут эбит этэ. Оттон граница олох чугас үһү. Ол границаны Тааҥка бырыгыраата диэннэр түөрт миэтэрэ дириҥнээллэр, түөрт миэтэрэ кэтиттээннэр хадааба хастараллар эбит күһүн аайы этэ. Ол граница бэтэрээ биһиги диэки өттүнэн. Учебнай уруота бүтэрэр диэккэ хааннан ыттарыы бөҕө буолан барта истириэлбэ хааннан сыанытыыта киһи оччугуй киһи макыата хохоллоро Бу тоһоҕоттон бу тоһоҕоҕо дылы үс төгүл ытаҕар диэн үс ботуруону туттара кээһэллэрэ хороҕор биэс ботуруону туттараллар. Инньэ гынан дьэ ону кырабытта хааламмыт буолан олох сыыспакка хаттыгары табыр диэбиппит диэн ыйыппыппыт командиртан Зыренов дьэ командиртан Бүрээ командиртан ону буоллаҕына ханна таптаммыта мантан ыт инньэ Ону ытыалаабытым буулдьам үс түөрт буулдьам олох чугас-чугас сылдьаллар. Ону дьэ бу үчүгэй ытааччы эбит диэннэр дьэ хайҕаан батальон командирын благодарнынаһын онно ылбытым. Онтон туран тоҕо эрэ көҥгөлөй туохха госпиталга бу киһини үтүр диэбитэ. Дьону госпиталга биир ыйан баран аны хаалыҥ аҕыйах эбит Хаан эптэххэ хатанар диэн ол эмтээҕи бырааһым. Аны үс төгүл хаал эппитэ. Уонна Порсиенко Николай Николаевич диэн киһитэ ол Хаха сирэ туһунан интириэһиргээн ыйыталаһар киһитэ ол аралдьытан даҕаны эҥин кэпсэтэрин билбэппин бир палаата муро мин ороммор олорон дьэ кэпсэтэрэ сөбүлүүр этэ. Дьиҥҥэ гынан дьэ бука барыппыт иһэр кэхситэн дьэ дьон да мин Дьокуускайга кыстаабыт уонна сэттэ кылааһы бүтэрбит буолан сиччок бааччы нууччалыы кэпсэтэр этим. Инньэ гынан дьэ ол кыһын ол истибэ бүтсэ туохха бардым госпиталга госпиталга баран баран хаар эптэрдим оттон госпиталтан таххан баран эбиэ хамыыһыйа буолла туохха байыаннай театрга тарҕатыыга онно били Халдааттары олох сулууспаҕа ыыталыыллар. Онно буоллаҕына миигин да көрөн баран, эн олох даҕаны уойбатаххыт, тупсубатаххыт диэн буолла били урукку көрбүт бырааһым. Дойдугар алтай көмү барагын уугаран тутан ситэн кэл. Бу оҕо оҕо оҕону ырыарандар бу иэдэппиттэр. Инньэ диэн сиэстэрэ да турар, инньэ гынан дьэ ол Уон аҕыс сааспын ааспыт киһини дьэ ол дуочпутарга ытыаран бараллар дьэ ол дойдубар алтын уоппускаҕа бараҕын аһаан кииллийэн бэйэҥ төрөөбүт аһылыккын аһаат кииллийэн кэл сэрии да билигин да уһун буолар диэннэр дьэ дойдубар ыыта кээспиттэрэ. Дойдубар ыытан ыыппыт буоллаҕына аҕабын буоллаҕына сырҕаҕа Кулун тутарга ыарҕаҕа тиэйэрбит, аҕам түбүркүлүөс сөтөллүбүт. Ону киллэрэммин бырааска көрдөрдүм. Оруйуон бырааһа, Ньурба оруйуонун бырааһыгар. Ону буоллаҕына көрөн баран аҕаа дьиэҕэр таһаар, уонча бороһуогу кубаакыга һуулаан биэрдэ, тугун туох да билбэт. Ону аҕам үөрээхтии хата эн биэрдэ диир. Инньэ биэрдэ дойдубар тиэйэн таһааран аҕабын кытта олордохпуна хаас муус кулун тутар бүтэһик декадата байанай хамыыһыйа таххар. Ол түөтэ эппит хамыыһыйата. Отахха баран о түөтэ онно кылаабынай быраас соруйуох киэнэ. Ол буоллаҕына Бу Васильевка аҕаҥ баар да диэн ыйытта, сытар диэтим. Оччоҕо Васильевка үрүҥ билиэттэ суруйан биэрдэ. Бүттэ, үрүҥ билиэттэнэн хаалла. Хомуйа санаатым. Эбиэ аҕам көрдө туберкулез буолбуппун быраас билэн эттэҕэ. Дьэ сон дэбит дии санаа хомойдум, оттон туран дьоттон туох буолуохпунуй үлэ Оччотооҕу хамныыр эрэ киһини үлэлэтэр этилэр. Инньэ гынан кулун тутартан саха кэрдиитин тиринээх маһа бүтэр оскуола сахаала уох буолан уоккоттор маһа уох буолан бүтэр ол аайы дьэ сүүр да сүүр көт да көттө оттон улаатан 19-пар сүүрбэбэр тиийбитигэр холкуос да илии-атах кэлии-барыы үлэһитэ буолан хааллаҕа буол. Оччотооҕу байанан нолуоктар диэн тугу да суоҕа үстүү быһах алтыан дуу биирдии киһиэхэ түһэрэ ону кыайа хомуйбаккыт. Ол дьоннорго үчүгэй буолаҕын. Сүөһүлээхтэр сүүһэ киллэрэн атыылаабаттар дии-дии саҥа бөҕө буолан бөҕөм бөҕө сордуур этэ. Ол иһин отчуутаптыын отчуутап Дьуон Дьукулаайабыс холкуоска үлэлээ Баттыам суоҕа быраатым буоллаҕына диэн кучуйбута. Дьон үһэ буоллаҕына холкуоспар долгуйааҕына райпоҕа Ньурбаҕа этэ. Оттон ол киирэн аккаастаан уурайдым, холкуоска барар буоллум диэн бараммыт таххан докумуоннарын испииһэктэрин суохтаан бараммын дьэ ол Оччутапка баран Лоолоор үрэҕин баһыгар көһө тахханнар от сиэн баран хаар көһө киирэллэр ытарыллар этэ быста хаалаллар сүөтэлэр. Онно тыыллара буола Байбал һөнньөтө түс тохтот өндө тииллэр этэ. Уонна бу хуорлары киллэрбэппин диэтэххэ Айдаа буолар этэ эбээххиттэр Уората суох хайдах олоруохпутун байбаттыгын бэртэн хайдах итинник хатаа кыайан хаҥараҕын диэн олох хаҥардыбаттар этэ. Онон били хаһыалаайа ол хуоруна биир хуорунабытын дьэ ол сир харатыгар дьэ киирэр сордона киирэр этибит. Дьэ курдук үлэлээх хамсаан дьэ эбээххиттэрэ оҕонньоттору кытта табаарыстаһан Кыһын буоллаҕына бэдэрээ Алдага ырыынак буолар, онно ырыынакка доҕуоттан арыы илдьэ бараллар, харчы харчы таҥас аҕалан түгэтэллэр. Ол курдук дьэ кыайыы буолбута Хорулаҕа. Онно өссө оскуола философия үҥкүүлээбиттэрэ. Ол үҥкүүһүттэр Дуйаҕап Хабырыыллааҕар үҥкүү тутун эппитэ быһыыта. Онно биһиги бэ ханна бэйэбитэ буола сылдьыбатаҕым. Ол холку үлэтигэр сылдьыбытым, көскө сылдьыбытым буола, хаас сүөһү көһөрүүтэ ааҕала. Биэрбэй маакын маадьыы сырыттахпына отчуутап Барбакка эрэ диэни ыҥыран ылан тоҕуйуом да кыһалҕа буолла, били лоҥлорго таһаарбыт сүөһүлэрбит олох хара сиргэ былдьаттылар куораттаах сотору киирэр үһү, мууһун алдьатан эрэр үһү, усуйа садырыма киирбит. Эрдэ баҕайы хаас кэлэр этэ былыр. Эрдэ гынан дьэ Сарсыарда дьэ эрдэ айыкканы илдьэ бу аттаргын илдьэ тахсаҕын лооглоорго диэн. Лооглоор Хорулаттан уот түөккөс. Хайын биригэдьиирдиибит кыһын буоллаҕына дьэ чугас сырыыга Доспуот таһыгар дьарыгырабыт атынан. Чоол Борукуоппай диэн буҕааттыттан Били 4 километр таһаҕас таспыппытын аахтарабыт, сахаччы үссэнэрбит килиэп сиэн эҥин дьэ олорбуппут. Хоҕурдук дьэ, хоҕурдук дьэ. Дьэ ол үлэҕэ сыстан барбытым ордук.